mynydd, córka Grysia, spędza Grysia, ochora Rimano da mlyna. Ges I fideo gêm cynta pan o'n i'n tua 10 oed, bildio dens a neud dams. Dyna oedden ni'n neud pan oedden ni'n blant. Doedd genna ni ddim mobile phones, ond darn o gotyn a Tim Beans byddwn ni'n gweld o byddwn ni'n cael. Byddwn ni'n gorau creu byd allan o dychymyg. Oedd genna ni ddim laptops ac iPads, ond oedden ni'n myndlawd. Ni'n chwarae'r pots a pans, dyna'r drums gynta ges I. Fe'n gitar allan o box a elastic bands. Oedd yn hyn eisiau bod mewn band, dwi'n gwybod pam chwaith. Sgwyddi can gynta fi pan o'n i'n tua 11. Gennym llawer I ddeud wrth video games. Mae Sonic the Hedgehog yn cael gafal, rôl ennill bob I lefel ar Donkey Kong. Gan brathiad, mae'n un angan higiad, tetanus, doctor Tetris. Ma'n nhw'n roed ni mewn boxes ers ysgol fach. Mae'r coch yn canu, diw'n canu coch, gwers yn bryd. Na, gwers yn bryd. Ysgoloriaeth, ddim. Dwi'n clywed mewn dim. Fel gêm o Xbox, fi ydi, canol y gysal chdi ydi, canol y gysal fi ydi, canol y gysal chdi ydi, canol y gysal. It's about, ffrindiau fel Erawd, it's about, ffrindiau fel Erawd, fi ydi, canol y gysal chdi ydi, canol y gysal fi ydi, canol y gysal fi ydi. Proud.